Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Sine i felis meinta pueblo di Kòrsou. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas ku nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Movementu Futuro Kòrsou tur djamars di ocho or pa nuebe or di anochi, djaweps tambe di ocho or pa nuebe or di anochi i riba djasabra di dies or pa 11 or di meinta. Awe un programa kaminda ku nos ta bai splika Pa abo pueblo ta completamente educa riba e motibu pakico awe atrobe awa cu coriente ta subi pero sinembargo prijs di crudo internacional a baha. Kico a pasa cu abo no ta disfruta di un prijs Komponé sin ku tin rekargonan adishonal ku abo no tin nodi di karga pa Aqualectra su gerensha. Sinembargo awe esei ta e situashon. Tambe nos lo papia over di lokual ta bai akontesé e siman entrante kaminda ku presupuesto di aña 2016 ta bai wòrdu atendé. Anto e strategia ku e koalishon aktual tin pensá di bai atendé pa un bia mas presentá bo dikon tin ku bini mas medida. Bo, e dos temanan ei ta e dos temanan ku nos ta bai atendé, pero manera bo sa for di djaweps ei Fundashon Gerrit Schotte, ouspisiá dor di Movementu Futuro Kòrsou, ta bezig ku e último fundraising pa aña 2015. Kaminda bia aki no ta un outo, no ta dos outo ta wòrdu rifá, pero sino tres outo. Haima M3 ta e modèl ku bo ta bai gana dia 3 di desèmber 2015 awor. Riba un djaweps, riba sorteo di Brièchi Nashonal di Kòrsou, pueblo di Kòrsou abo un bia mas tin e oportunidat pa bo por gana un di e tres outonan aki. Pero e bia aki e lòt tin tres chèns. E lòt ta duna bo tres oportunidat. Bo a faya e promé premio di Brièchi, e no a mèch bo lòt su number ku bo a kumpra serka nos. Pero e di dos tampoko no a mèch e number ganadó ei. Pero e di tres si. Esei ke men ku ba gana tòg un outo, ku den e kaso ki ta e tres Haima M tresnan ku ta disponibel pa e sorteo di dia 3 di desèmber 2015 awor. Ma Polanco, wak e ta un lokura total shon. Tres outo, seis florin. Seis florin pa un lòt ku chèns di gana un di e tres outonan aki. Ke men ku otro palabra bo tin un bo tin un oportunidat atrabes di un lòt, e oportunidat ei ta multipliká su mes bira tres oportunidat. E seis florin ta brinda bo e chèns ei, tres chèns pa gana un di e Haima M tresnan nobo nobo, sero kilometer di aña 2016. I asina i start bo relashon ku Star Motors, ku ta e agensia di e outonan Great Wall, Haima i tambe Peugeot. Ke men pueblo di Kòrsou awe for di nuebe or di meinta nos ta kinanan na Saliña, na Lindberghweg. Yega, hala bin aden, un dos tres fásil. Bo ta ranka bo lòt, promé stap, di dos stap bo ta paga bo seis florin riba e lòt i di tres, 3 di desèmber Bin reclama bo auto nobo nobo. Nos ta kinanan awe for di nuebe ora y meinta te cu seis or di atardi. Spesialmente pa tur esnan ku a reservá nan lòtnan. Fin luna yega, ha? Polanco, bo kòrta maishi era? Sí, no? Ah, ok. Bo eta? Ata Polanco ki nan a shona, ki rato mi ta laga Elgin ku e un shòt riba dje. El a bin kumpra su lòtnan. E tin un mesa kargá ku lòt su dilanti, anto dor ku su pòtmòni a rende un tiki ayera, pasobra el a laborá henter e luna aki sodando ku sodó di su frenta pa e por a kobra, e por a kòrta maishi ayera. Awe el a bin invertí un par di seis florin ei, ha? Ma Polanco, tin un par di seis florin riba mesa ei. Pero, ya, bo mes sa, mas lòt, mas chèns, ha? Ke men Polanco ta usando e faktor awor aki, e ke men e kumpra 30 lòt, e tin 90 chèns. Asina e bo ta wak, no, Polanco? 30 bia tres. Paso kada lòt tin tres chèns. Tres outo. Ripití. Ok. Korekto. MFK, Fundashon Gerrit Schotte i di mes MFK ku ta ouspisiá e sorteo aki a bin ta yama e último dos simannan tur esnan ku a kumpra lòtnan 27 di ougùstùs último i bo haña un servisio ku bai un stèm amabel, entre otro bo ta tin e stèm gròf ei di Rigo Todey, bo ta tin Polanco, Benito, bo ta tin El Legonda, bo ta tin E studiantenan tambe ku ta yuda MFK na liña bisando bo ku si bo kier a ripití bo numbernan. Awe nos ta ei spesialmente pa bosan, paso kòrda bon despues di 5 di novèmber lòtnan ku no wòrdu buská ku a wòrdu reservá ta bai mesa pa asina e kumpradónan por tin akseso na e lòtnan aki. E lòtnan ei ta keda disponibel reservá pa bo te ku 5 di novèmber. Ku ta otro siman djasabra. Pero awe nos ta especialmente pa bo di nuebor pa seis or di atardi aki nan na Saliña Lindbergweg, ban di Studio 99, specialmente pa abo y bo bin paga bo lotnan pa asina bo ta den wega pa 3 di december awor bo gana un di e tres autonan. Scuché. Bo ke ta ganadó number 10, 11 òf 12? Awèl MFK a yega na un fórmula fásil i no kompliká pa asina pueblo di Kòrsou por partisipá i gana. P'esei 3 di desèmber próksimo, tres Haima M3 di aña 2016. E kos ta un, dos, tres fásil. Unu, hala bin aden i ranka bo lòt. Dos, paga bo seis florin. Tres, dia 3 di december reclama bo Haima M3 tres auto pa solamente seis florin. Ta MFK so por brinda bo e oportunidad aki. 3 di december proximo hala bin aden pasobra e costa un dos tres facil seis florin chens di gana tres auto. Asina e mes shownan, 3 di december 2015 awor tres auto shownan. Tres auto nobo di aña 2016, cero kilometer specialmente pa abo por start bo aña den bo auto nobo. E uniconan cu ta haciendo esaki disponibel pa abo ta Movimento Futuro Kòrsou. Seis florin shownan. E ultimo auto cu nos a rifa tabata ta 10 di september 2015 den remate. Señor Mambi a gana e auto invirtiendo apenas dos florin ku 50 sènt. Den remate, di mes e preis di e 5 florin a bira mitar i el a gana e auto invirtiendo apenas dos florin ku 50 sènt. Awor ki dia 3 di dizèmber, den e sorteo aki, invirtiendo 6 florin, shonnan bo tin tres chèns. E promé premio ta un auto Haima M3, e di dos premio ta un auto Haima M3, E di tres tambe ta un auto Haima M3. Ha? Polanco esaki ta e locura di autonan marca Haima M3 y eigenlijk tur cos ta drei rondó di tres. Y ta pesey tambe lotnan ta wordo ranca rondó di tres masha hopi mes. E nan tin un coke tres. 3 di december, tres auto M3. Ta esaki ta e autonan cu bo por gana Dia 3 di december awor y pueblo di Corsou hala bin aden nos ta kinanan specialmente mi tambe ta ey pa asina so tin hende ke Squatter ranka ranka un par di lot pa mi Marushka ko a bay tur cos ta bon bo a ranka bo lotnan caba so Polanco a corta maisha ayera e ta bende lot awe pero e tambe ta ranka su lotnan shonan shonan un ambiente amical caluroso manera semper atrobe den sede di MFK kinanan na Saliña. Na Lindbergweg. Banda di Studio 99, den kurason di Kòrsou, akinan na Saliña. Awe nos t'ei un dia mas spesialmente pa boso, for di nuebe or di meinta te seis or di tardi, p'e lòtnan reservá. Bin trankilamente, plane den bo dia, kara yega serka nos, paga bo lòtnan pa asina bo ta den wega. E úniko manera pa bo por soña di gana un outo nobo invertiendo apenas seis florin ta ku Movementu Futuro Kòrsou. Shownan, p'esei nos ta invitá bo, bo ta riba kaya awor aki nos ta transmitiendo live for di sede di MFK akinan na Saliña. Shownan, e ora nos ta yega na e punto, e promé agendapunt ku nos tin pa bo awe, ku ta e subida mañan di awa i koriente un bia mas na Kòrsou, pero sinembargo preisnan di krudo tin un impakto juist di bahada pa pueblo di Kòrsou. I bo por weta esaki tambe den e preis di diesel i gasolin. Pero kiko a pasa ku tarifa di awa ku koriente? Shownan, E bendito recovery, ku ta e palabra malu ku Aqualectra a introdusí na momento ku na añanan anterior nan tabata bisa ku nan a prefinansiá pueblo di Kòrsou. Sí, anto dor ku nan tabata traha nan propio beleid, nan tabata traha nan propio, implementá nan propio maneho i nan tabata kontrolá nan mes, I nan tabata presentá na gobièrnu semper ta kua t'e preis ku nan mester di awa i koriente. Nos a sali for di e era ei kaminda Aqualectra tabata traha su propio beleid, implement'el en e mes ta kontrolá su mes i e tambe ta bepal ta kua preis e ta paga òf kua preis pueblo ta bai paga pa konsumo di awa i koriente. Nos a drenta den e era despues di Gabinete Schotte ku preisnan ta wòrdu regulá dor di e regulador. Promé ku dies di òktober 2010 gerenshanan di turno di Aqualectra, despues ku protokòl a wòrdu firmá na desèmber 2009 ku Birou Telekomunikatie en Post, ku ta un regulador pa hopi aña kaba den e área di telekomunikashon, E protocol firmá ku Bestuurscollege di e tempu ku BTP no tabata wòrdu respetá. Ni Curoil ni Aqualectra no tabata entregá nan sifrasnan pa e regulador por a kontrolá tur lokual nan ta pretendé. Despues di entrada di Gabinete Schotten a bini òrdu, a bini disiplina, a bini transparensha. A drenta den un era kaminda Aqualectra su gerensha wòrdu bisá ku si bo no entregá bo sifrasnan p'e regulador por duna gobièrnu konseho, bo adaptashon di tarifa no lo tuma lugá, pasobra e proseso ta ku nan tin ku duna regulador tur informashon. Finalmente, poko poko, pasobra manera bo san sa den gerencia di Aqualectra pa hopi aña caba, decadasnan, tin mashopi filtro pa tapa y sconde den e tabelnan financiero realmente kico ta e costo di produccion, kico ta e costo di distribucion zowel di awa cu coriente. Ta tin un concluimento cu pa hopi decenia caba a bin ta resultá den e maneho ku Aqualectra ta yuba. Entonces nos por a tuma nota shownan siman pasá na momento ku tabata tin tratamentu di e reunion di riba e tema di lekverlies kaminda ku bo por a tuma nota ku Aqualectra sigur den e kuadro di e rapòrt di Vitens en Vides International ku Aqualectra Ta aparentá di tin lèkverliesnan tékniko, pero lo ga bin resultá ku ta simplemente nan ta boek tur lokual supuestamente ta tékniko òf tur lokual ta lèkverliesnan atministrativo, nan ta boek nan den lèkverlies tékniko pa asina nan por kobra pueblo di Kòrsou e tarifanan bèk i esaki ta nifiká un un pèrdida di 30 mion florin pa nan ku nan ta rekobrá atrabes di kobra pueblo di Kòrsou den e tarifa di awa koriente. Pero e lèkverlies aki ku nos ta fangu ku ta 3.5 kùp di awa, 3.5 mion kùp di awa pa aña. E biaha aki no ta e motibu pakiko tarifa di awa ku koriente no a baha. No. Ta resultá ku e gobièrnu aktual a bolbe duna pa di seis bia un monto di sèn riba kada kùp di awa i riba kada kilowòt di koriente pa Aqualectra kobra bèk. Anto mi ta bai repasá e seis momentonan den tempu ku e aktual gabinete, e aktual gobièrnu di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, PNP, i Glenn Sulvaran kohorte asiento di Partido par, a duna gerensha di Aqualectra un desishon di gobièrnu pa sigui kobra recovery riba lomba di pueblo. Nos ta kuminsá ku e promé fecha, 18 di desèmber 2013, Konseho di Minister den stuk 2013 slash sero shete diesun kuarenta i kuater a bai di akuerdo pa duna Aqualectra un recovery pa asina te ku te ku desèmber 2013, no sorry, te ku yüli 2014 Aqualectra sigui kobra riba lomba di pueblo, dus 18 di desèmber 2013 Gobièrnu di Kòrsou di e koalishon aktual a disidí ku Aqualectra ta keda ku un recovery no opstante ku for di 1 di yüni 2012 nan a haña un recovery pa nan por a kobra deskrepanshanan ku tabata tin den brandstofclausules di periodo yanüari tot en met desèmber 2011 i tambe pa e periodo di 2012 ku e regulador a indiká ku inderdat tabata tini un deskrepansha den e brandstofclausule. Pero kiko a pasa 18 di desèmber 2013? Gobièrnu a kambia. Anto e rigeres, e e man en todo kaso disipliná di un gobièrnu ku ta traha ku tur transparensha a disparsé. Anto a drenta un gobièrnu ku ta permití e aktual direktor di Aqualectra sigui manipulá manera nan tabata hasi promé ku 10 di òktober 2010, e periodo kaminda Aqualectra mes tabata traha su maneho, e mes tabata kontrolá su mes, ante mes tabata ta implementá e maneho aki. Ante esaki ta un era kaminda ora bo mes ta kontrolá bo mes den tur lokual bo mes ta prepará, Rigo ki ta pasa si bo tin un hende ta kontrolá bo? Mi ta hasi lokual ku mi ke. Bo ta hasi lokual ku bo ke. Ante esei Aqualectra hasi pueblo di Kòrsou pa hopi desenia kaba. El a hasi lokual ku e ke. Ta p'esei awe mi ke pa bo sa ku e gobièrnu aki na seis okashon, anto nos ta dokumentá, nos tin tur fecha, nos tin tur dokumento, nos tin tur stuknummer, nos sa tur kos i e motibu pa duna Aqualectra recovery, bo sa kiko e ta Polanco? Marushka, bo sa kiko e ta? Karin, bo sa kiko e ta? Nan ta yando recovery pasobra nan tin tekort. Pasobra nan falta plaka den e kaha di Aqualectra. Awor, Rigo, bo tambe tin un tekort den bo portmòne luna aki? Tekort? Bo tin un tekort? Nos tin un tekort. Awor, si bo tin un tekort, seka ken? Mi tin tekort basta dia. Seka ken? Seka ken? Abri akwa. Seka ken nos ta bai tuma pueblo? Pueblo vòlg mi. Bo tambe tin un tekort, òf? Eldegonda, bo tin un tekort? Sí, nos tin un tekort. Tur hende, tur hende den sala aki nan tin un tekort, toch? Tur hende. Awor, unda nos ta bai tuma nos tekort? Unda nos por tuma nos tekort? Gerensha di Aqualectra tin un tekort, e ta bin den pòtmòni di pueblo bin tuma e tekort. Shònan, medida un bia mas, un verkapte modèl pa pasa un medida riba un pueblo. Un. Klap un bia mas atrobe na ekonomia di Kòrsou. Dikon? Pasobra shownan masha simpel. Eigenlik, entrante mañan promé di novèmber, bo mester a paga un tarifa di awa ku koriente mas barata. Un tarifa di awa ku koriente sin recovery den dje. Mi ta sigui. Ora yüli 2014 a yega, Gobièrnu di Kòrsou atrobe 30 di yüli 2014 den Konseho di Minister ku stuk 2014/03 60 61 a bolbe duna Aqualectra atrobe derechi di kobra abo den bo tarifa di awa ku koriente recovery pa nan por a rekuperá un tekòrt di 12.74 mion florin. Bon, ante tekòrt a e recovery aki lo mester a kana te ku novèmber 2014. Bon, ki a pasa? No, no, sorry, nos a bula un shona. Ta asina tantu fecha tin, esaki ta e di tres, 30 di yüli. E di dos tabata ta 26 di mart 2014, den stuk 2014/14487, nan a prolongá e di dos bia e recovery. E di tres bia ku nan a prolongá e recovery dia 30 di yüli 2014 den Konseho di Minister ku stuk 2014/03 60 61 pa rekuperá un tekòrt di 12.74 mion florin ku gerensha di Aqualectra ta tin mester a tapa. E di kuater recovery, 26 di novèmber 2014 Konseho di Minister den zaaknummer 2014/059928 ta bolbe duna Aqualectra su gerensha un recovery di sinku luna ter dekking di un tekòrt di 18.84 mion florin. Shornan, ora mi menshoná tur e miyones di florin aki, no, ta miyones di florin ku nan a saka for di bo pòtmòni pa duna un direktor den Aqualectra ku no tin kapasidat pa por operá Aqualectra. E di kuater recovery. E di sinku recovery ta 25 di aprel 2015 den Konseho di Minister ku stuknummer 2015/017 534 ku ta bolbe duna Aqualectra su gerensha un recovery pa un durashon di seis luna, seis luna, pa nan bolbe tapa un tekòrt di miyones i miyones di florin. Shownan sinku okashon, 18 di desèmber 2013, 26 di mart 2014, 30 di yüli 2014, 26 di novèmber 2014 i 29 di aprel 2015, Gerencia di Aqualectra ta haña di parti di e gobernashon, e koalishon di Pueblo Soberano, Partido Pais, PNP, i esun kohorte asiento di Partido par, Glenn Sulvaran, sinku momentum den tempu pa nan kobra un rekargo riba tarifa di awa ku koriente pa asina nan por tapa un tekort. Anto e di seis bia ta ante ante ayera 28 di oktober ku e aktual Prome Minister den Konseho di Minister a duna e lokual ku nos ta yama e di seis recovery. Señor Sheldry Josepa, bon dia. Shownan, awe salanan di MFK un bia mas ta abrí spesialmente pa boso pa asina bosan por kumpra bosan lòt. Seis florin chèns di gana tres outo nobo nobo. E outonan no ta di karton, e outonan ta di bèrdat, outonan ku dia tres di desèmber ora bo gana e lòt, Polanco un ta kuenti na bo yabi bai wak e outo ta sta. Mi ta na bo bo yabi pa bo bai sta bo outo pa bo bai ku bo outo nobo kas. Esaki ta e proseso di dia tres di desèmber 2015 ora. Aki banda nan pueblo ta pagando recovery, aki banda nan MFK un mihó Kòrsou ta posibel. Den e espasio ku nos tin, nos ta bai trese un legria den bo kas, den bo famia, ora bo gana un di e outo nobonan aki. Shonnan, nos ta bibando den un pais kompletamente deskontrolá sin niun klase di disiplina. Kaminda nos ta papia di corporate corporate code di gobièrnu, corporate good governance, pero no tin niun klase di corporate good governance. Nos tin un gerensha di Aqualectra ta simplemente kobra bo su tekortnan den e tarifa di awa ku koriente. Enton dje e bandanan e tin un lèkverlies di 30% den awa ku e tin ta gaña bo 40 aña largu ku ta lèkverlies tékniko ku ta pipa di dos duim ta lèk bou di tera, loga no ta bèrdat. Tin awa ta lèk bou di pipanan di dos duim bou di tera, pero en todo kaso nan no ta e 30%. No ta administratief lèkverlies tin. Ta tekortnan ku Aqualectra no sa kon dèk, nan ta buke gewoon den e tarifa di awa ku koriente. Anto de paso nan ta bishita gobièrnu, bisa gobièrnu tende ki mi di ku bolbe haña un recovery, anto shonnan nan a bolbe haña un recovery. Ta p'esei mañan Dia promé di novèmber 2015, abo no ta bai haña un ahuste di tarifa di awa ku koriente ku ta reflehá ku preis di krudo internashonal a baha i esaki ta reflehá den bo tarifa di awa i koriente mas barata. No, mañan bo ta bai sigui paga un tarifa di awa i koriente haltu pasobra Aqualectra su gerensha tin un tekòrt. Pa di seis bia for di 2013 e ta haña su di seis akort pa por sigui kobra bo un preis mas haltu di tarifa di awa ku koriente pa nan por rekobrá pasobra ai Dios pober, gerencia di Aqualectra atrobe tin un tekort di miyones i miyones di florin den su balanse finansiero. Anto Jardim, bosan minister di Finansas, e dòkter ku título di meester ku ta esun ku a yama su mes e mihó kapasitá pa por goberná e pais aki, a firma lo siguiente, Beslispunten. Resumerend heeft de Raad van Ministers als volgt besloten, 1. De brandstofclausules voor november 2015 goed te keuren, inclusief verlenging van de recovery component voor een periode van 6 maanden. Ke men, un desishon Te ku otro aña 2016 ku bo ta bai sigui paga un preis inflá, un preis mas altu, pasobra tarifa di awa ku koriente no por baha paso gerensha di Aqualectra tin un tekort. Ta sigui bisa, Ter dekking voor de thans definitief berekende onderdekking van brandstofkosten en operationele kosten. Met dien verstande dat de hoogte en de duur van de recovery componenten tussentijds aangepast kunnen worden. Ke men? Sheldry, bo ta un hurista, no? Tende? Si bo tende ku nan a tuma un recovery component aki, pero tussentijds por pase aan, esei ke men ku anytime bo por tende ku warda, e recovery no ta toereikend. E mester subi un tiki mas. Shonnan, pueblo di Kòrsou, No obstante ku bosan tin tur lokual bosan tin kaba. Un pais goberná dor di yen título, dòkter, dòkteranders, meestertitel, ku tur rèspèt na abo Sheldry ku bo título di meester, pero tin meester in de rechten anto tin bon abogado. Anto, dor ku bo tin e títulonan aki no ta hasi bo e mihó gobernante di ningun pais. Anto mi ta bai bèk den historia. Den historia e mihó gobernantenan di un pais no tabata juist esunnan ku tabata tin mas tantu título. Brazil a konosé un presidente ku a goberná su pais kambia destino di 30 mion habitante di Brazil. E hòmber aki tabata yama Lula da Silva. Un hòmber ku tabata limpia sapatu den kayanan di Brazil den su edat yòn, ku a subi e trapi di preparashon yegando finalmente i bira pa ocho aña, dos periodo, presidente di su pais. El a kambia destino di su pueblo. 30 mion habitante ku tabata biba den pobresa ku tabata den klase media a kambia nan destino. Dikon? Pasobra simplemente el a krea i mantené ku den e pais tin oportunidat. Anto shownan, den e pais aki nos no tin mester di titulonan bin krea burokrasia. Nos mester bai over di un pais goberná, wak si bo ta vòlg mi Sheldry, un pais di burokrasia bai over na un pais di meritokrasia. Esei ta un pais ku ta base di bo méritonan bo ta haña oportunidat pa bo kontribuí. Esei ta lokual nos ta buskando. Nos ta buskando un pais kaminda ku bo méritonan ta duna bo espasio pa bo kontribuí. Shonnan, dja luna awor, nos ta drenta den tratamentu di presupuesto. Presupuesto 2016. Anto, kiko tin prepará atrobe? Medida. Pero kiko. tin awe atrobe ku recovery? Medida. Ta un verkapte modèl di medida pasá den bo direkshon. Ta riba bo pòtmòni, bo pòtmòni, e recovery pa e próksimo seis lunanan, bo ta sigui paga Aqualectra un tarifa di awa ku koriente mas haltu, siendo ku eigenlijk bo ta tin ku haña un tarifa mas barata. Ke men bo pòtmòni tin ku bai duna e kontribushon. Pasó, ai Dios, e direktor di Aqualectra atrobe e tin un tekort den su balanse finansiero. Esaki ta e situashon ku nos tin atrobe. Djarason ei, e gobièrnu a bolbe tuma un medida den bo direkshon. Anto ta bon pa bo kòrda e reunion di lèkverlies di siman pasá. Skuch'é. Evidence International, fechá desèmber 2013 riba lèkverlies di awa i e maneho en general di awa i koriente di e gobièrnu aktual. E punto di agenda ke sirbidí pa e miembronan señor Schotte, señor Todey i señor Pisas. E punto di agenda aki lo tin dos tanda, esta un promé tanda di 20 minüt i un di dos tanda di 10 minüt. Mi ta habri e promé tanda i mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento señor Schotte. Danki, señor presidente. Hopi minuut a bai awoi pa nos yega na e mesun proposicion cu mi tabata tin for di un inicio. Señor presidente, fraccion di MFK ta lanta den e sala di reunion y nos ta hopi desapunta cu despues di asina tanto luna apenas nos ta den e sala aki awe pa papia over di e rapport cu ta indica finalmente Kon tur dia di nobo pueblo di Kòrsou ta fangu lèkverlies di Aqualectra. Nos ta fang'e, Aqualectra ta almasená e plaka, anto nos no por hasi uso di lokual ta hustu den e pais aki. Ta insólito ku un rapòrt for di desèmber 2013, señor presidente. Un rapport detailonderzoek riba lekverlies. Lekverlies ku pa mas ku 30 aña hasta eskritor Boelie van Leeuwen den pasado a papia over di e lekverliesnan aki den añanan 80, 90 kaminda ta indiká ku mas di 30% di awa di un manera òf otro ta bai pèrdí. Anto esei ta trese mi na e promé pregunta. Mi ke sa e produkshon di awa di 2014 i mi ke sa ki benta tabata tin di awa na 2014. Mi ke sa tambe kua tabata e produkshon te ku 1 di sèptèmber di awa i tambe kua tabata ta e benta di produkshon di awa te ku 1 di sèptèmber. Dikon mi ta puntra esaki? Masha simpel. Si bo produsí 14 mion kub di awa, anto bo benta ta di 9 mion, atrobe 5 mion kub a bai pèrdí. Si na 2015, for di 1 di yanüari te ku 1 di sèptèmber, b'a produsí 10 mion kub anto b'a bende shete so, esei ke men ku ya kaba bo tin un diskrepansha di 3 mion kub. Ta p'esei e rapòrt di Vitens en Vidas International, e ekspertonan ku a analisá e lèkverlies na Kòrsou a konkluí ku tin 3.5 mion kub di awa ku no ta wòrdu kobrá p'e dor di Aqualectra na esnan ku a konsumié, pero ku finalmente tòg ta wòrdu traspasá na 72,000 usuario ku tin ku paga, inkluí den e tarifa di awa ku koriente, den e kaso ki awa, e lèkverlies di Aqualectra. I ta p'esei e dos preguntanan aki den sala di Parlamento. Pasobra ora bo tende kuantu e getal di produkshon tabata ta versus e sales, bo sa ku atrobe tabata tin un diskrepansha, anto e diskrepansha ei semper pueblo di Kòrsou ta paga p'e. Señor Presidente, nos tin e informashonnan. di aña 2010, 2011, 2012, 2013, sifranan ouditá di gerensia di Aqualectra, kaminda na 2010 nan a produsí 13.6 mion kùp di awa, pero ta logra bende apenas 9.9 mion kùp di awa. A bai pèrdí 3.7 mion. Na 2011 tabatin 14.2 mion kùp di awa. Nan a bende 10 mion kùp di awa. A bai pèrdí 4.1 mion kùp di awa. Na 2012 tabatin 14.4 mion kùp di awa produsí. A logra bende 10.1 mion kùp di awa. A bai pèrdí 4.2 mion kùp di awa. Na 2013 tabatin 14.2 mion di kùp di awa produsí. A bende apenas 9.7 mion kùp di awa. A bai pèrdí 4.4 mion kùp di awa. Señor Presidente, nos tin anualmente un subida di lekverlies den pais aki. Kaminda Aqualectra ta produsí, pero ta bende ménos. 3.7 mion, 4.1, 4.2, na 2013, finalmente 4.4 mion kùp di awa. E 4.4 mion kùp di awa aki tin un balor na plaka, un balor mas grandi mes. E tin un balor na 2010 di 37.8 mion florin. Na 2011, 43.8 mion florin. Na 2012, 45.1 mion florin. Anto na 2013, 46.7 mion florin. Den apenas 4 aña, ekonomia di Kòrsou a paga Aqualectra mas di 150 mion florin pasobra nos tin ku fangu e lekverlies. Nos tin ku fangu e plaka ku nan tin ku paga pa nan inkompetensia di Aqualectra. Dikon, simplemente pasobra no ta buska drechi kon para e lekverlies. Señor Presidente, pueblo di Kòrsou, insólito ta ku e lekverlies aki no ta tékniko. E no ta lekverlies tékniko, no ta tuberia di awa ku tin ta lek awa bou di tera. Un t'esei ta primordialmente motibu pakiko awa tin lekverlies. No, esei no ta e kaso. E lekverlies ta atministrativo. E lekverlies ta atministrativo. Aqualectra su gerensia den e último 3 desenionan a boek nan inkompetensia di manehá e kompania di utilidat Aqualectra dje forma aki, señor Presidente. Anto koriente no ta leu for di awa. Parti di intervenshon di dia 26 di òktober resientemente den sala di parlamento. Si bo ke wak, bo por subi riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, anto bo ta tik Gerrit Schotte i bo ta na nos kanal ku trouwens tur nos programanan di Un Mihó Kòrsou ta posibel i tur intervenshon di Amerigo, di Monique Kuyers-Ferida, di Jacinta Constancia, di Pek Pisas, riba diferente tema durante di e añanan ku nos ta laborando komo representante di pueblo na Bonòmber. Den e tema di recovery, esaki tambe ta kom erbij. Pasobra siman pasá bo ta papia di lekverlies. Anto eigenlijk trabounan fásil pasobra e ekspertonan di Vitens en Vidas no a duna solamente un un raportahe riba kiko ta sosodiendo na Kòrsou ku lekverlies, pero tambe nan a duna oplossing. Anto den e rapòrt aki, suerte, éksito! Shonnan sala di MFK yenando kinanan tambe ku pueblo di Kòrsou drentando pa buska nan lòtnan reservá i òf bai na e mesa i ranka nan lòtnan ku nan numbernan preferí pa asina ki gana dia 3 di desèmber awor na outo. Nos a sigui. E e ekspertonan a hasi un investigashon anto e konklushon di un di e òndersuknan ku a wòrdu hasi ta bisa riba página 4, De nachtmetingen lieten in vrijwel alle onderzochte wijkmetergebieden consequent relatief lage relosses zien. Kiko ta relosses? Technische lekverlies. Awor ta bon. Geconcludeerd kan worden dat non-revenue water, dus lekverlies, Voor een aanzienlijk deel bestaat uit apparent losses, pèrdidanan aparentá, ku lokual nan ta yama lekverlies administrativo. Den dos overleg ku Aqualectra, gerencia a aseptá ku e onderzoeksmethodiek ku ta wòrdu hibá dor di Vitens en Vitens International esun korekto. So hopi bia, ora rapòrtnan sali devastador kon gerencia, e promé kos ku nan ta kuminsá hasi despues ta kibra e kompania òf e ekspertonan aki su kredibilidat dor di kuminsá kritiká nan métodonan. Den e kaso ki esaki no a sosodé. Na página sinku, e ekspertonan ta indiká ku e 3.5 miyon kub di awa ku ta e lèkverlies ku tur aña di nobo Aqualectra sugerencia ta buk den e tarifa di awa ku kuriente adishonal pa pueblo paga bèk e lèkverlies aki por wòrdu bahá di 30% pa 20% den dos aña. Den dos aña. Dikon? Pasobra e hoge apparent losses met 70% kunnen terugdringen ta pasobra eigenlijk tin seis punto masha simpel ku por wòrdu hasi pa e akshonnan wòrdu tumá pa den dos aña baha e lèkverlies ku di 30 pa 20%. Dikon? Pasobra, unu, kinan di guasi kontrolá i salbaguardiá e suministro i tambe mantené e waterhuishouding di konsumidónan grandi, kategoria negoshi industrial i tambe resortnan. Ke men, kinan di guasi? Djis kontrolá i salbaguardiá e suministro n'e konsumidónan grandi manera negoshinan, áreanan industrial i resorts. Si bo suministrá un miyon kub, anto bo kobra bèk na sales 700,000 kub, tin un problema tòg? Tin un diskrepansha di 300,000. Si bo ta kontrolá i salbaguardiá bo waterhuishouding ta na drechi. Den e konsumidónan grandi aki, anto nan ta bisa bo kua nan ta, negoshinan, industrianan i resorts. Einanan ya kaba bo kòntròle wèrk ku kalke kompania di utilidat rònt mundu lo mester tin in place. Si bo no tin in place, bo kuminsá atendé ku esaki, ya kaba bo ta kuminsá koregí lèkverliesnan atministrativo ku bo no tin no di buk bèk pa pueblo di Kòrsou paga. Dos, Investigá uso ilegal di awa serka konsumidónan grandi i chikí. Di dos stap. Di tres, Reanudá e proyekto ku a para pa kambio di meternan chikí. Tabata hasiendo kambio di meternan chikitu, a stòp e. Reanud'é. Kuater, Kalibrá i koregí deskrepanshanan den meternan grandi si esaki no a wòrdu terminá ainda. Sinku, Terminá un investigashon na konsumidónan di awa ku ménos di sinku kub di konsumo pa luna. Ke men, di sinku, bo tin ku bai kaba e investigashon di e konsumidónan ku ta konsumí mini, máksimo sinku kub di awa pa luna. Anto seis, kontrolá konsumidónan kual nan konsumo ku ta sero na uso di meter kúbiko, pasobra kasi sigur nan lo tin konsumo di awa, uso di awa ilegal. E seis punto rei. Dikon? Pa bo eliminá e administratieve lèkverlies ku bo ta buk kada bes bèk di nobo riba komersio, riba pueblo di Kòrsou, dor di hasi e trabou transparente aki pa bo mes clear tur e indeskrepanshanan ku gerencia di Aqualectra tin den su bukinan. Awor si bo tin tur e kosnan aki, kon por ta ku 28 di oktober 2015 un gobièrnu ku asina tantu hende ku supuestamente ta kapasitá pa por tuma e mihó desishonnan gobernando e pais aki tòg ta bolbe duna Aqualectra recovery? No por. No por, shonnan. No por. Un gobièrnu sensato, un gobièrnu honesto ku su pueblo den momentonan aki ta indiká e responsabilidat den gerencia di Aqualectra pa nan bai hasi nan huiswerk internamente, anto stòp di bati na porta di pueblo pa kada bes bèk ta pueblo tin ku reskatá e kompania pagando mas i mas sèn èkstra pa nan por tapa nan tekortnan ku tin den e balansa finansiero di Aqualectra. Ku esaki, shonnan, mi ke, en todo kaso, rest my case riba e parti aki, no pa awe, pasobra mi no ta baha. for di e tema di recovery aki pasobra gobernando e pais aki bo no por tin un gerencia responsabel pa produccion di awa y coriente, responsabel pa suministro di awa y coriente, responsabel pa servicio adecua y prijsnan adecua door di haci e cosnan corecto den un compania manera Aqualectra cu ta vital pa economia di Corsou. Bo ta hasiel robes, anto semper bai atrobe bo ta yama ku gobièrnunan ta reskatá atrabes di e pòchi di pueblo e kompania aki su mal maneho. No por, no por. Anto wak, e kos aki no ta atake. Bo sa kinan ta? E bèrdatnan ku tin ku wòrdu papiá den e pais aki. Pasobra ta juist tur esnan ku ta por ta mas mihó. Kapasitá intelektualmente, ku tin mas sabiduria pa komprondé lokual ami tambe ta trata na splika abo, na plaka chikitu, na un lenguahe simpel di kaya, pa bo komprondé kua ta e inhustisia ku un bia mas atrobe ta laga abo paga pa e trabou robes. E trabou intransparente ku ta tumando lugá den gerensha di Aqualectra un bia mas atrobe ku produkshon di awa i koriente pa abo por komprondé. Pero esnan ku tin mas kapasidat anto eigenlik tin e kòki dor en dor anto sabi esaki, shame on you ku bo ta keda ketu, shame on you ku bo no ta hasi e kòki un diskushon pa for once and for all nunka mas Pueblo no paga pa verliesnan, pa deskrepanshanan den tabèlnan finansiero di gerenshanan ku ta den kompanianan asina vital p'e ekonomia aki, ta laga un pueblo sigui paga e tarifa haltu di awa i koriente, anto sinembargo tin masha hopi ehersisio fásil ku Aqualectra por buta su sifrasnan na òrdu, e por buta e kompania na òrdu. Shame on you. Ante si ta locual nos tin ta bringa for di dia nos a drenta den gabinete Schotte goberna e pais aki dies di october 2010. Companianan cu ta di fiesta demasiado tempo largo den e pais aki. Fiesta, si, fiesta. Bufetenan di abogado cu ta manda facturanan di 70 mil eldo pa un conseho di dies pagina. Insólito, tòg? Sindikatonan ku no ta hasi nan trabou, pero nan timnan di futbòl ku nan ta representá ta haña 100 mil ku 150 mil florin di donashon tur aña sí pa nan aya den den e fundashon di deporte por hasi nan trabou mas mihó. Pero den Aqualectra tur lokual a bin ta sosodé. Magazijnnan kaminda meternan ta somentá. No un meter ta disparsé. Sinku shen meter ta disparsé, anto niun hende ta hasi aangifte. Anto despues e meternan ta terminá konektá den e merkado laboral di Kòrsou, den kompanianan, fábrikanan, industrianan grandi, kaminda konsumo di awa i koriente ta wòrdu bendé, pero no ta wòrdu registrá. Pasobra aparentemente tin núkleonan den e kompania di awa ku sabi di hòrta meternan den magazijn di Aqualectra. Gerensha no ta hasi aangifte, anto nos tur sa ku e meternan aki ta terminá konektá sea pa benta di koriente òf awa den e merkado ifonan sin registrá konsumo pa Aqualectra kobra. Kon por ta ku nos tin e tipo di manehonan aki den kompanianan, anto despues e lokual ku wòrdu no registrá ei ta wòrdu kobrá bèk n'e komunidat? Pasobra nan ta buk nan bou di lèkverlies. Pasobra nan sa ku nan a produsí 14 miyon kub di awa, pero nan a bende 10 miyon so, pero nan ta kobra abo tòg e 4 miyon ku a bai pèrdí ei. No por tòg? Anto pueblo di Kòrsou, mi ke pa abo ku e tipo di informashonnan aki ku mi no ta saka nan for di mi dùim. Ta dokumento mi tin. Mi tin tur dokumento. Mi tin rapòrtnan ku ta bisa ku lokual awe ta sosodiendo den e pais aki no ta hustu. Kosnan inhustu tin 20 aña ta tuma lugá. Pero ta tuma hopi kurashi atendé ku e kosnan aki. Pasobra tin hopi forsanan ta bringa pa e kos aki keda sigui wòrdu hasi manera nan ta wòrdu hasi awe. Djaluna awor nos tin begroting 2016. Nos tin un proyekto di pakete di medidanan atrobe kla prepará. pa un klase laboral den nos komunidat. 4457 tata i mama di famia ku nan ke bai kòrta nan vakantie-uitkering, nan ke bai vries nan indexering, nan ke bai kòrta nan loontrede, nan ke bai kita VUT-regeling entrante 1 di yanüari 2016, nan ke bai atendé ku overwerk. Anyway, un seri di medida pa tuma kontra e klase trahador. Atrobe. Ya kaba den koalishon nan a stem af ku e manera pa bai defendé e pakete di medidanan aki, boso a sa kon nan ta bai hasié? Boso a sa kon? Dor di bisa ku ta pa Schotte su falta, ku den su tempu ku el a goberná sinku aña pasá, dor ku e no a tuma e medidanan aki, awoki a toka na nan pa tuma e medidanan. Pero pueblo di Kòrsou no lubidá ku ta e mesun gobièrnu ki a bolbe kanta ku nan tin un surplus di sinkuenta mion florin den presupuesto di Kòrsou. Kon bo por tin surplus anto bo ta bin tilda atrobe ku ta Schotte su falta pakiko bo tin ku tuma medida? Ta mi falta Elgin? Si? Ta mi ta bisa? Yo pober. Schotte si tin un lomba hanchu. Awaseru kai muchu duru na banda abou awor aki ta Schotte su falta. Ku si na banda riba e awaseru kai anto yiba tur bo plantashon hinkele den roi ta Schotte su falta. Si sol, si hagel kai na Kòrsou tambe ta Schotte su falta. Shonnan, ban serio. M'a goberná sinku aña pasá. Un periodo ku mi no a logra kaba. Pasobra nan a tumba e gobièrnu, nan a hòrta asiento, nan di nan ta bin salba Kòrsou. Ata Kòrsou salbá aki. Meneer, bo ta sinti bo mes salbá den e pais aki? No, tòg? Awor, ta e kontesta ku riba 80% dje pais aki ta kontesta, Meneer, abo si ta sinti bo mes salbá awe? Tampoko. Bo ta weta ke men mi tin, segun e meneer aki ta den 40 aña. No? Digi mas? Ok. E meneer aki ta un pensionado. Sigur. 81. Wow. Su barba ta bisa mi. Su barba ta meun blanco cu mi band di cabeynan awe na 40 aña. Shownan, ni esun di 80, ni esun di 40 no ta bisa cu el a sinti su mes salba ora e dos compainan a horta e asiento pa tumba gabinete Schotten. Sinembargo, awe nan kier sa nan ta e heroe den e pais aki. Pero nan no ta. Nan a hinka Kòrsou den un labatiba ku den sinku aña nos a konosé sinku promé minister. Un un ridikules di marka mayó. Pasobra niun pais na mundu ku ta respetá su mes demokratikamente bo ta kambia promé minister ku un promedio di un pa aña. Un pa aña. Un pa aña, eh. Den sinku aña sinku promé minister. Awor aki nos ta bai tin un kambio atrobe di un minister di salubridat públiko. Sí. Otro siman lo boso a tende ku tin un minister nobo ku ta bai bin atendé ku salubridat públiko. Pasobra Whiteman ta keda promé minister, ta bai bin un minister nobo. Di mes, Pueblo Soberano tin ku yena e vakaturanan pasobra si no nan ta yega elekshon swak. Dus si nan tin un pòst pa yena di minister nan ke inkuende ku lo bai riba nan lista di kampaña. Pero ban bek, promé ku nos sera, ku ta parti di e inleiding di e siman ku ta bai habri di presupuesto shonnan, mi ke duna bo komo pueblo di Kòrsou un primisia di algu hopi grave ku ta bai tuma lugá den nos pais un bia mas atrobe. Nan ke bai gaña bo ku pa motibu i falta di skòte atrobe nan tin ku pasa un pakete di medida. Paso Schotte ora el a goberná sinku aña pasá, e no a tuma e medidanan aki kontra e klase trahadó, e no a kita nan vakantie-uitkering, e no a kita nan loontrede, e no a indexeer nan, e no a vries nan indexering, e no a kita VUT-regeling, ku ta p'e motibu ei nan tin ku tuma e desishonnan aki. Pero no lubidá ku José Jardim a kanta kaba ke tin un surplus riba presupuesto. No lubidá ku e gobièrnu ki a gaña nos un par di okashon kaba ku ta bai tin kresementu ekonómiko anto esaki nunka no a tuma lugá. No lubidá tampoko ku lokual mi ta bai bisa awor aki ta bai ta parti di nos introdukshon djaluna awor den tratamentu di presupuesto 2016. Mi ta ripití, gobièrnu tin un rapòrt den su poder n'e momentunan aki di 25 kompania ku debe total Pa un periodo di shete aña, 69.5 miyon florin. 69.5 mion florin. 25 kompania ku nan sa nan adrès, nan sa esnan ku ta doño su adrès, pero ku nan no ta mishendo. Nan ta mishendo ku e mama, e tata, si, beslag riba bo kas, beslag riba bo outo, beslag riba bo propiedatnan, ku un forsa fenomenal ta atakando bo komersiantenan chikitu, mediano, komersiantenan grandi, pero gobièrnu di Kòrsou tin un rapòrt den nan poder kaminda 25 kompania debe 69.5 mion florin pa un periodo di shete aña ku nan tin bon bon hinká en kart, pero ku nan no ta bai kobra nan. 25 kompania ku debe pa e último tres añanan 16.2 mion florin, adishonal riba e 69.5 mion florin ku mi a kaba di menshoná bo, ku tampoko nan no ta bai kobra nan. Shonnan, ata wòki mi ta bai duna bo e kos mas mas kruel. Un di nan ta un kompania ku a wòrdu establesé for di aña 1999 ku nunka no a paga niun klase di belasting na gobièrnu di Kòrsou. Anto gobièrnu di Kòrsou aktual tin un rapòrt ku nan sa esaki. Pero tòg, djaluna awor, Djamars, djarason, djaweps i djabièrnè ku ta sinku dia di tratamentu di presupuesto 2016 den sala di Parlamento den Komishon Sentral, bo ta bai tende ku ta Schotte su falta pakiko nan tin ku sigui traha riba OB 11% riba e atakenan i e pakete di medida kontra empleadonan públiko. 4457 mama i tata i young professionalsnan ku ta bai paga e preis pasobra Etienne van der Horst, José Jardim a disidí ku nan ta stuwador huntu ku e koalishon di 11 asientonan den parlamento e pakete di medida kontra pueblo di Kòrsou. Djaluna awor, frakshon di MFK lo eksponé e gobièrnu aktual, e koalishon aktual di Pueblo Soberano, Partido Pais, PNP, i tambe Glenn Soberan ku e asiento hòrtá di Partido par, ku no por ta asina ku nan sa eksaktamente unda nan tin ku bai bai kobra miyones di miyones di florin, ku ta e aporte, e fair share ku tur hende sa ku ora bo ta hasi negoshi den un pais, bo tin ku traha af. Anto ku aparentemente e 25 kompanianan ki ta yando un luf, nan ta yando un brek di parti di e gobièrnu aktual. Pero sinembargo e 150 mil habitantenan ku ta biba den e pais aki i vooral e 70 i piku mil ku ta laborá ku awe tin e e forsa laboral kargando den nos komunidat ta esunnan ku kada bes ta wòrdu presentá ku e mal notisia ku nos tin ku sigui entregá pasobra supuestamente nos ta bibando den tempu di ousteridat. Awe asta nan ta pasando, e gobièrnu aki ta pasando e preshon pa bankonan. Nan ta bisando ku ta bankonan tin ku resolvé e problema ku nan mes a krea dor ku bankonan tin ku ta mas lenient ku tur lokual Nan tin ku hasi ku kreditor duna na klientela. Pero nan ta lubidá, e gobièrnu ta lubidá ku ta nan a krea e situashon aki. Anto ku ora bo krea un situashon di deskonfiansa den un pais, bo ekonomia kremp aña tras di aña sin duna e aspekto di kresementu ni tambe e aliento di konfiansa sea na kaminda òf ku e drenta na vigor, inmediatamente ta buta ku oportunidatnan ta disparsé den nos pais, kreando un situashon kaminda nos tin mas di 10,000 habitante awe desempleá. Shona esaki ta e dos puntonan awe, recovery, e motibu pakiko mañan 1 di novèmber 2005 en bes di bo gosa di un tarifa di awa i koriente mas barata, bo no lo haña esaki pasobra un bia mas Tur e 72,000 usuarionan di Kòrsou tin un meter di awa na kas. bo tin ku bai paga e tarifa haltu pasobra gerencia di Aqualectra tin un tekort i tambe e 25 kompanianan ku debe total kasi 85 mion florin i ku Gobièrnu di Kòrsou tin un rapòrt den nan poder pa indiká presis ken, kon, kuantu, unda, kuantu mion di florin kada aña i no ta bai kobra esakinan i tin planes di sigui presentá mas pakete di medidanan kontra pueblo di Kòrsou. Shona nos ta kinanan live na Saliña, Lindberghweg awe te ku 6 or di tardi, spesialmente pa duna bosan e oportunidat pa por pasa i yena e oportunidatnan di gana un di e tres outonan. Dia 3 di desèmber awor ku ta un djaweps kaminda sorteo di Brièchi Nashonal lo hunga i abo por gana un di e tres outonan nobo nobo Haima M3. Pueblo di Kòrsou, nos ta invitá bo bini un bia mas. Nos ta na Saliña Lindbergweg, banda di Studio 99. Awe ta seis or di e tardi. Tur esnan ku a reservá nan lòtnan, awe bo por pasa trankilamente. For di nuebe or i meinta nos ta brí te ku seis or di e tardi pa asina bo por bin paga bo lòt. Mi sa ma mayoria hende a kobra durante di e dianan aki, dus mi sa ku lo bosan por tin e kapasidat finansiero pa hasi esaki. I esnan ku no tin lòtnan reservá ku nunka no a kere por ta den por gana un outo i awor aki definitivamente sa ku esaki ta posibel, shownan hala bien den. Un, dos, tres fásil. Ranka bo lòt. Dos, paga bo seis florin tres dia 3 di december awor participa y gana pa bo claim bo auto caminda nos lo duna bo bo yabi no pa bo e purba start e auto sino pa bo ranca start bo auto sali bay den direccion di bo cas bay bo parkeer bo auto nobo nobo di aña 2016 cu nos lo entrega bo como Fundacion Gerrit Schotte auspicia door di Movimento Futuro Kòrsou. Shonnan danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas dunando bosan tratando di eduká un tiki mas ku e informashonnan ku danki na e post ku bosan a duna mi meimei di e i tin e privilegio di por representá bosan awe den parlamento. Mi ta gosa di dje. Tin ora mi tin un edge pasobra mi tin dokumentonan ku normalmente bo no ta haña den parlamento pero ku ami sí ta haña nan. Mi ta share informashonnan aki pa abo por bira un suidadano mas instruí pakiko sierto kosnan ta sosodé den bo pais i dikon tin ora esakinan por wòrdu kategorisá komo kosnan kompletamente inhustu. Shonnan felis dia, danki un bia mas i un bia mas hala bin aden, bin serka nos, nos ta kinanan na Saliña te seis or di tardi speshalmente pa awe bo por kumpra bo lòt seis florin so so i gana Chèns di gana un di e tres outonan nobo nobo, Haima M3. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou.